Mi ci kɔn wee guiy kɔnɛ. Ala tin lat kɛ cikɛ thuɔ̱k. Tin la ɣat ba̱a̱yni. Tin la tëk ɛn dee kɔn liɛŋ thi̱n. Cikɛ thuɔ̱k. Thilɛ ti ŋot. Ti te lo̱cni kɔ kɔn i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ la ruac kɛ wäär kɛn cäŋ däär. Kɔ dee wec nua̱r derɛ guiy kɛ guiy in an dɔ̱ŋ guiy kɛ nɛy tin kɔn ci gaat kɔn cikɛ thuɔ̱k rɛy yiëë Libya. Cikɛ thuɔ̱k kamni dumni. Cikɛ thuɔ̱k kä kɛmni. Cikɛ thuɔ̱k rɛy ko̱o̱ri ko̱kä. Ci gaat cikɛ thuɔ̱k. Ci buɔ̱m nɛɛni tin kɔn in lat kɛ ni yio̱w kä ɣöö ba wec ba sɛɛp kɛ tëk. Ci buɔ̱mdiɛn jɛ lɛni thuɔ̱k. Wec gua̱a̱r ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn ɛ lɛl. Wec ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛ thi̱n täämɛ. Mëëdan ɛ ca guiy ɣöö ko̱ri thilɛ gua̱a̱m naŋ na thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m naŋ na thi̱n ca wä kalath ɛ ko̱r ca lɛ tɛɛr. Ɛ na kuɔkä jɛn kumɛ, kumɛ jɛn ɣän ŋuɔt ɛ näk na. Ci lɔcdä yɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac wurä. Mi cɔal i̱ dɔlɔr, dɔlɔr mɛ yakɔ ruac kɛ kui̱dɛ mɛnɛ. Cɛ wee you guy, be careful. Ram mi a cɔal yio̱o̱ni ni ciaŋ, a kɛn da̱ŋ rɛw. Kɛ riali da̱ŋ rɛw kɛn dee kɔak kɛ Jesus. Kä kɛn in nuan kɛ wec kɛn yio̱w in täämɛ. Ɛ jɛn nä gaat kɔn kɔn. Gaat diaal kɔn ruac. Kɛ ti go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w kä South Sudan. Bi gɔɔr ran bɛ tekɛ good life. Bi tëkdu bɛ gɔaa kärɔadu without tëk gatdä mi rɛɛt. Without tëk ciek mi ci cɔwdu li̱w. Without tëk dɔŋä. Wecdan cɛ da̱k. Ɛ mi ji̱ ram mi a ti kä ɣöö i̱ bä loc wi̱i̱, i̱ bä loc wi̱i̱, i̱ bä loc wi̱i̱. Ɔn thilɛ wec mi loc na thil. Mi tëëkɛ mi ci luäŋ kɛ lät kärɔɔdun täämɛ. I̱ tëëkɛ wec mi a dul i̱ yio̱w ti tɔɔt ni bi rɔ yo̱ kap kɛ kɛ kɛɛl i̱ bi min di̱i̱t wä la̱t i̱ bikɛ wä ŋuan in thɔŋɔ. Nyi ma lät rɔɔdu duɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn thil wec mi banɛ loc thi̱n. Jɛn wec ci da̱k ɛ ko̱k. Rɛy tin i̱ politician kɔn. Rɛy tin i̱ nɛɛni tin kɔn tin ci cär kɛ kui̱ wecdiɛn. Wecdun mi ci cop thi̱n la ti kɛ kui̱ mandɛ. Gat kɔn ci kui̱ mandɛ cɛ woc lɔcdiɛn. Thilɛ mi cɔal i̱ kui̱ mandɛ rɛy lɔcdiɛn nothing. Wec mi ci cop thi̱n, wec guur mi ci cop thi̱n kä ciɛ jɛ. Ɛn ɣöö ya däk ɛ wut mi jäl kɛ ciö da̱a̱r rɛw cä ri kɛ ji̱. La ŋɛny wut mëëdan. La läth wutdun lɔaacdɛ bɛ la rɛydɛ. Lakin wuni yio̱o̱ni kɔn ti. Wuni yio̱o̱ni kɔn ti thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ kui̱ manɛ rɛy lɔaacdiɛn ɛ. Bɛ jɛ bɛy mi di̱i̱t. Wut mi cɔal i̱ dɔlɔr cɛ rɔ dee wä cuŋ kä Nasir. A bɛ ruac kɛ ruacdan kä gaa Nasir i̱ pay waŋ guamɛ. Bɛ kɛ wä mention mɛn i̱ cuɔt wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Ruacdan cɛ lɔcda jakä cuŋ kɔn män diaal ila man dapä. Ci nɛy jiɛl ɛ wä wuni kɔ dap kɔ ni nɛy gaat thim ba lɛt kä kɛ 100%. Mi dee nɛy nhɔk dap jani wula kuɛ gatdɛ protect ni ciɛkdɛ. Wuni ti thop kɛ mänkiɛn free kɛnɛ gaatkiɛn ni kɛ nakɛ. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ mi gɔaa mi bä jɛ. Bä gaat kä wä kɔ cieŋ kä Uganda. Bä kɛ wä kɔ cieŋ kä Rwanda. Bä kɛ wä kɔ cieŋ kä Kenya. Bä kɛ wä kɔ cieŋ kä Egypt. Bä la Turuk. Turuk du kä rɔadu. Lɛl lɛm. Ku la Turuk yourself. Without ciɛ mɔri. Ɛŋu lotdɛ? Dhiri yɛ kun nhɔn yɛn kɛ ɣöö ba i̱ kuany kɛ ɣöö bɛ tek mi bi jiɛl a ji̱n. Ji̱ raan ni kɛɛliw la kuany kɛ ji̱. Kɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te käkädu ɛ cäŋ ni mi ci nyir kulɛ pɛn ɛ ma̱a̱. Kɛ nyir cikɛ pɛn ɛ ma̱a̱ ɛ ta̱mɛ te kɔn ruac. Ram mi la raandu pa̱ny ɛ jɛn go̱o̱r ci ɣöö bi nä ɛn ta̱mɛ jɛn naan dɔ̱ŋ ci wä lɔc politician kɔn tëë mɔ. Ko mi ca inɛn ɛ naath ɛ ɣöö tëëkɛ mi tekɛ ji̱, tëë mi gɔaa mi lɛɛli, tëë mi gɔaa mi latdi, tëëkɛ mi gɔaa mi lätdi. Bath kinu kiɛ jɔɔdu kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö li̱wni for good mi gɔaa mɛ cu ilät kä naath. Nobody want it. Nhɔakɛ ni tëë mi thil way out. Nyuun an rɔɔdiɛn gua̱a̱th kɛl like that. Pɛn a pul kɛl thilɛ ram mi lueŋ a guiy in rɔɔdu you are better than others. Mi ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛy da̱ŋ ŋuan jiɛ ruac kɛ ŋa mɔ cɛ mi gɔaa la̱t bi lɔcdu pɛn. Ɛ jɛn tëk naan in dɔ̱ŋ ci tuɔɔk in tämɛ. Ɣɔn mɛ bä ku la̱r kɔn in tämɛ mɛ bä ku la̱r kɔn. Wanɛ kɛ riet Baibol ɛ jɛn ram kärɔa kɛnɛ gua̱n Kuoth. Nɛy ti kɔn la jäl thäri nath. Jɛ ruɔth ruɔth dhiɛn nɔ, jɛ ruɔth ruɔth dhiɛn nɔ, ruɔth kɛ mi thith thar i̱ kɛ wee a däk. Wa mi leti mi jiäk leni jɛ kärɔɔdu. Mi ci rɔɔdu jiɛ ji̱n mi la jäli kɔar ri naath, jäli ji̱n kɔar ri naath, jäli ji̱n kɔar ri naath, thil ji̱ mi cɔl i̱ barnamij mi la duŋdu. Ŋäcni ni gɔaa wä nɛnɛ ɛn riɛk ram mɔ go̱o̱r macakɛl kɛ naath ɔ bɛ pen wi̱i̱du dɛy. Kɛ ɣöö ciɛ lät kärɔɔdu mëë ran yɔ̱a̱c kɛ ji̱ ta̱a̱rä ram mi ku breathing mi tekɛ oxygen Kuɔth. Ci tekɛ mi cɔl i̱ duŋdu mi latdɛ. Mi dee wecdan kɛn yɛn nɛy ti kɔn i̱ yɛn te yɛn go̱rä ba ŋä moc kɔm mi di̱i̱t bä rɔɔdu thiek kɛ kuäär, bä rɔɔdu thiek kɛ ram mi naan lɛl duɔ̱ɔ̱r bä te nɛnɛ tini ji̱n ɛ go̱r kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɣöö thilɛ ji̱ barnamij wi̱i̱du, barnamij du, barnamij nɛn ti kɔn mi ci wee ruac ruac yɛn ɛ pac pac nɛ mi ci lar yi liŋ ni jɛ yourself. Nɛy tɔ̱ kɛ nak kɛ kɔn today. Yɛn mani dapä. Ca ji̱n tëk kɛm ni̱n ɛmɛ. Ji̱n ɛ bi lɔcdu lɛ pɛɛni tëk mi dee lät kä ji̱ ɛ wur. Kɛn wur ni tɔ̱ ni thop kɛn kɛ gaatkun free. Ŋäthni mi naan ɛ lätdi kɛ tetdu min luäŋi kɛ lätni lätni jɛ. Mi kä mi gatdu mi ɛ yuk ɛn kui̱ support ɔ ku focus lɔcdu kɔc thi̱n. Cu ciɛɛri tëk mi dɔ̱ŋ mi wee. Kɛ ɣöö ni ɛn thuk mi ci ca wee lip rɔɔdu gua̱a̱k kua̱n ɣän jɛn thuk ɛ ya cua̱th ciɛŋ kɛnɛ diaal ɛ kɔn rɔm raan rɔɔdɛ la jɛn kä rɔaadɛ. Cɛ loc kä level zero bi loc ni ɛn kä kɛm kɛ ɣöö bɛ thil mi to̱o̱ wee business again. Kɛ ɣöö business mi to̱o̱l ɣöö bi rɔɔdu jiay thi̱n ɛ nyɔk. It's not a easy thing. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ jiäk yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m bɛy bɛy mëëdan. Ciɛ easy. Kua̱rä kɔn tekä Jinub gua̱a̱mɔ thil mi ba lät kä kɔn kɛ. Go̱o̱r raan ni duun tekä dee la jɛn. Lar kɛn clear ɣöö li̱w ram mi lät ti gɔw kä li̱w ram mi lät ti jiɛth, it's okay, it is the same. Ji̱n ɣöö guiy min te rɛydu lɛ ji̱n. Nyi maar kä dee maar bä i̱ luee today. Cäŋ ti ji̱n i̱ tëë mi jiääk mi ruacni na kɛ pua̱nykiɛn. Guiy naan rɔ nyiɛ naan rɔ. Lo̱kɛ ni ɛ ɣöö ci tok dɔl ba wä naŋ kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ. Please distance yourself. Yaŋ ni muɔɔr a dieth ci ciön ɛ mama. Cä la grow up. I need to do my own stuff by my own way. Bi rɔ distance. Kɛ nɛy tin kɔn jak ji̱ kä jiäk. Kɛ close friend, close family. Nɛy ti la te kɛɛl kɛ jɔw all the time tin guɛy kɛ tin lätdi. Tin go̱o̱r kɛn kɛ ɣöö dee kɛn kɛ la̱t kä cakɛ luäŋ ɛ jiäk. Tiɛɛr rɛydiɛn in gɔaa. Ŋäthni rɔɔdu kä rɔɔdu. Yɛn gua̱a̱ bi green tɔ la cɔp bi cuɔ̱ŋ kɛn. Jɛ luɔy mi di̱i̱t. Yɛn date 15 in ɛmɛ ci copɛ. Jiɛth lɔc nɛɛni diaal. Kɛ lia̱a̱mɛ. Kä lia̱a̱ te kɔn thi̱n in tämɛ. Gɔaa ni lia̱a̱mɛ mɛtan. Lia̱a̱ te kɔn thi̱n in tämɛ lia̱a̱mɛ jiääk. Mi näk kɔrɔ kɔrɔ. Kɛ thilɛ ja̱a̱ŋ di ci wi̱i̱ni kɔn. Ja̱k kɛ ni gaat kɔn kɛ yɔ̱k wi̱i̱ anaŋ nɛ kɔn. Bi raan wä work very hard. Kɛ ba yɔ̱k kul bɛ rɛp. Ba kä ka̱m jɛ la ti tɔt bɛ kɛ wä kɔn naath gua̱a̱ mi. Ba jiö mi wi̱i̱ kɛ wä luäŋ no̱o̱ŋ ɛ naath ba nyin kɛ kul bɛ rɛp kɛ jɔ. Jiö 1 million ni ŋa̱n ya kɛ li̱th cäŋ ɛ. Nɛy tin kɔn in ka̱p kɛ ni million ni kä South Sudan. Tin kua wec lɛ däk kɛ yɔ̱k. Yio̱w ti ciek la riɛw mi di̱i̱t mi cia rɛydiɛn guic. Ŋäth rɔɔdu kä rɔɔdu. Mi cikɛ guic ɛn a ruacdiɛn jua̱ŋ jua̱ŋ ta̱a̱diɛn ta̱a̱ mi jiɛ thɛl kɛ ji̱ a ɣɔt. Mëë ram mi jäl yɛn kɛɛl. Kueth kɛ ji̱ tëë thi̱n bɛ lar ɣöö thuɔ̱k pucɛ kä run bɛ i̱ bɛ dol tok nään rɔɔdu kɛ jɛ ram. Jɛn ɛ näk ji̱ 100%. Ko̱o̱m mi ruac na kɛ ram mi you are close. Ram mi close kɛ ji̱. Kä bɛ wä la ni muɔɔr kä tin kɔn dɔ̱ŋ ca rɔ di liŋ puɔ̱nydu ba kɛ ŋäth ji̱ ka̱a̱cni kɛn ji̱ liakä kɛn nɛ ti la ji̱ däkä. Ba kɛ guiy ɣöö te rɔ̱ kɛ ti lätdi. Cu tha̱a̱ŋ kiɛ lɛ go̱r ɣöö ba kɛ ŋa̱c kulu kɛn nyin ku ti kɔn lɛlɛ. Kɔn te mɛ tuɛn a rɔ̱diɛn piny kɛ muc nɛɛni kɔn ca yɛ go̱r ɣöö bi wä nhiam kɛ muc ku. Te ram bi rɔɔdɛ tuɛt piny kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɛ kä cɛ kɛ luäŋ a jiäk. Kui̱ ɛ wɛy na nɔŋ kukɛ car kɛ la ɛ puɔc kɛ ni. Ɛn ni ram mi riɛŋ puc ɛn ni la̱cdɛ cɛ kɔn cuc mëëdan. But ŋäc ɛn ni lätdɛ. Ɛn ɣöö bi cop ni riɛŋ ɛ lätdɛ ni jɛ. Ɛ lɔcdan ci la pɛn. Duuni min tɔɔt ɛ lätdi kun ni jɛ thi̱n, kun ni jɛ thi̱n, kun ni jɛ thi̱n cu ti diɛɛr kɛ ji̱ nɛk timni. Thot kɛ ni ji̱ piny kä mi lɛli. Mi yɛ ku tekɛ ji̱n nyiri ti kun ɛn tekɛ yak yak, tekɛ yak yak. Ku kä ko̱r realize. Kɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱n. Moc rɔɔdu distance kɛ kɛ. Bia rɔɔdun guic. 100%. Jäli kä rɔadu ŋääth ni nyin ku ti kɔn ileti kɛ tetdu kɛ thil ti go̱ri dho̱ri na. Ni mɛ ti yɛn kɛɛl bä ci ji̱n pɛrɛn a lot. Mi la wä ni yɛn dho̱ri na wi̱i̱ clinic ni lɛli wi̱i̱ na pɛl. Ti dhɔru bia wä rum cɛ kɛ dhɔl a lat kɛ yɔl mi wayɛ wä nɛn. Duar amɛ dualɛ. Kä ca kɛ bi la ŋa̱c nyin ku ti kɔn lɛli, ca bi la ŋa̱c ɣöö ŋu mi ci jɛ, ca bi la ŋa̱c ŋu tɛk kɛ lɔcdu, ca bi la ŋa̱c ŋu lɛli ɣöö bi nyin ku la yourself, bi la free, bi tekɛ peace of mind too. Kɛ mi liŋ ni mi jiɛn cɛ ŋɔni ɣöö bi ɛ köl ɛ lɛ nɔm kulu, bi ɛ close chapter mɔ, bi keep going. Kɛ tëkɛ ya dap ji̱ kɛ dap ji̱ dhorun. Ca i̱ dap dhori kiɛn ji̱ nyiri ti diaal ti ba i̱ bɛ campaign ti kuec kɛ ni gua i̱ bi thin. Nobody knows. Ca ɣä ci Kuoth ca ji̱ ji̱n kärɔadu. Ŋäth rɔɔdu kärɔadu wä tëëk mi dit luäŋ without any other people. Mi jiɛk ɛ ɣöö dee na cäŋ la family dee na rɔ̱diɛn ti puɔt dee lɔc na tɛth kɛɛl dee na jal kɛɛl dee na ruac kɛ telephone dee ti gɔw la̱t kɛɛl dee na rɔ̱diɛn yiɛn kɛɛl dee ŋa̱c ɣöö ci ŋa̱c ni ben mi cɛ jiɛk. Distance yourself. Ba lat ji̱ walɛ thilɛ ɣɔw tëk mi dɔ̱diɛn. Mi cuali ɣöö nɛnɛ tëë tëk mi a nhiam, forget about it. Tëk mi te kɔn thi̱n yɛn tëk. Mi wi̱i̱ jakä bɛ jiɛɛk ba wi̱i̱du ŋa̱r ŋa̱r ji̱ lɔrä baaŋ ti go̱r kɛ ni ɣöö ba laydu ba jakä mi thil luɔt. Jiɛk ɛn ɔm kɛ ji̱. Bɛ inaŋ kä dɛr jɛ mi jiɛk. Ji̱n mi guɛr kɛ ji̱. Kä ca kɛ no̱ŋ ji̱ kɛ nɛy tɔ. Ɛ cikɛ liŋ, ci lɔcdu dee jiɛk. Ci lɔcdu ala jiɛk kɛ mi cɛ liŋ. Jiɛk lɔcdu kɛ mi cɛ liŋ. Kä mi guic raan ji̱ kä bɛ i̱ wä kɛɛk kɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Ci jɛ dee mi pal wä. Mi wee i̱ wä päth bɛ i̱ päth jɛn ɣöö i̱ na rɔ̱diɛn päth. Ɣän a rɔ̱diɛn päth kä gurupni kɛ i̱ boyni. Cäŋ ci raan nɛn a tɛɛdi. Dol ni ɛ tok. Kä yɔk kɛ piny kɛ luɔt luɔt kɛ tal pun jɛ lup lup na nɔm, jɛ lup lup na nɔm. Yɛn ɛ dial cia rɔ̱dun, but thank you very much. It's better. Wee bi ŋäthni dhɔru kɛ thurbil mi naŋ ji̱ rɛy nath kɛ rɔɔdu kɛ rɔɔdu. That's it. Dul gurupni. Hi, ti dhɛ cuet kɛ wä däkdiɛn piny gurupni guɛɛri. A problem. La go̱o̱n wä ki̱n i̱ te thi̱n mëë da. I thank God kɛ la jiök rɔɔdu ro̱ŋ. Kɛ nyin kä diaal ti cä kɛ lät kɛ dööp ni kɛ kä naath. Lat dee nyin kä la puɔ̱ny ni Nyawur. Ŋa̱th ni thurbil ɛmɔ naŋ rɛy naath bä kɛ wä jiɛ nyin Nuɔr community diaal. Ci nɛy rɔ jäl rɛy duëli kɛ ŋuni kɛ ŋuni kɛ lat gueyni telephone no. Nɛy rɔ wec rom ciɛ kɛ dhɔl lat kɛ wɛt wi̱i̱ kui̱r guami. I̱ yɔ bi ram luny dhɔrɛ. Ji̱ luɔp luɔp bä ku te thi̱n mi kän ŋa wä kä duɔ̱r ci dee wä kɛ ɣöö kän muɔɔr ben kän guur wä. Kän laydu cop. La wee ci rɔɔdu ŋäth yourself. Ŋäth ni tëk ram dɔ̱diɛn. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ mi cɛ gaak kɛ ram mi ram mɔ kä ken gaak kɛ jɛ ci marun bi gɔaa dhala mi ŋuɛth ŋuɛth. Ɛ yɔ mi ci rɔɔdu kulɛ nyɔk bɔrɛy. Bɛ yi kulɛ guic yi ji̱n mäthdɛ mi bum. Cɛ i̱ drag down kä tiɛŋ mi ci ma tiɛŋdu. Ɛ wa ram kä raar kɛn gua̱n Kuoth ta̱a̱du mi te ji̱ tini. Cu kɔ pini ti ram dɔ̱diɛn cɛ i̱ bi naŋ kɛ bi li̱w kɛ wuɔr kɔɔr kɛ you don't even know lɛl ɛ nyin kɛ lɛ ni nyin kɛ lon. Mi ji̱ lɛ di jath lɛ ni nyin kɛ jal kuɛt. Bɛ ra. Kä mi ji̱n very quick lɛ di nyin ku kɛ wuɔr kɛ wuɔr a ŋɔyɛ. Jɛn ta̱a̱du ŋɔyɛ kɛ tiewdu. Mi lɛli nyin ku mäth lɛ ɣɔɔ lɛli kɛ bɛ ra lɛ ni nyin ku the way lɛli kɛ. Cu diɛɛr thilɛ lay mi rial kä thilɛ mi leny mɔ. Beautiful i̱ diaal ay ŋa̱ ɛ beautiful ay yo ɛ beautiful thilɛ mi wiɛn kɛ kä community. Nothing. Ay ŋa gɔaa laŋ ay yɔ. A ram mi gɔaa bucä. Ŋa̱c kɛ jɛ kä community. Kä ŋa̱c kɛ ji̱ kä community lɛ ŋuci mi wi̱nɔ. Kä ŋuci a mi no̱ŋ ji̱ ɣöö ya i̱ ku ŋa̱c ɣöö ji̱ ram mi gɔaa. Mi ya ku mi lät kä ji̱ kɛ ɣöö gɔaa i̱ lo̱ŋ. Nuääri mi wi̱i̱ i̱ kɔr i̱ naath mi lät i̱ lätkiɛn jak rɔɔd kä kuany ji̱n buɔc. Kueth kɛ ji̱ ɛ män ti ri̱n i̱ ku kä bi la bidi. Biɛ kulɛ wä lat. Ani ɛ ŋa ma naan cäŋ i̱ ji̱ ɣöö nɛnɛ. Ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Gɔaa i̱ duŋ mi a i̱ la duɔ̱ɔ̱r. Jiön kɛ stop there. Ciɛ ŋɛ ram mi yɔ̱a̱c kɛ taar. Ɣöö ya ŋɛ yɔ̱a̱c kɛ wum kä ciɛ ŋɛn cieŋ mi dee guɔ̱ɔ̱r män. Yɛ la wa luɔl leader ca guɔ̱ɔ̱r ni män. Te nyiri lɛp duɔ̱ɔ̱p kä Facebook ɛn ɛ kɔn ɛ nyimaar ɛ nyi ria̱c tut kaŋ thiep ɛ kɔn nyi tun kä nuäär. Ci ben ɛ gɔaa kä ci ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa cɛ nhiam nhiam dee kɛ jak jak cɛ jak jak dee kɛ nhiam nhiam dhɔl a ta̱thi̱n bä wä bo̱o̱r ɛ wi̱c tuut te green kɛ tuɔ̱ŋ yɛ tuut gat gua̱a̱r ɛ gat wec tuɔ̱ɔ̱r bo̱o̱r. Te lɔcdɛ bä däk ciɛ wut ca guɛy te ciɛ mään. La tha̱a̱ŋ nhiam ker ɛmän ciɛ bo̱o̱r ciɛ. Kɛ ɣöö mi ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r li̱w kɛ. A kualɛ ben lia̱a̱n di̱i̱t thilɛ mi wäk. Kɛ ɣöö ŋän cɛ diɛɛr i̱ wi̱i̱ kɛ kä ci wäk mi go̱o̱r ji̱ kɛ ɣöö nyin kä yak lät kɛ mäthni. Latdä kɛ la puɔ̱nydä nya wur. Mi tëëkɛ mi latdä bɛ cä ilatdä kɛ ca lar ca ŋä wä ɣɔaa thi̱n i̱ wël latdɛ duŋ ji̱ wä jiɛ wër biɛ wä lat. How come? Kä mi la ruac ji̱ tëë ruac mi rial. Ciën i̱ cun nɛn ti kɔ̱kiɛn ciën kɛ no̱o̱ŋ. Kä ciën wä läti ta̱a̱ kɛ ɣa̱a̱n dak gɔrɔɔn wä na kueth kɛ bo̱o̱cni nɛn ni kɔ̱ŋ. No. Mi tëë mi lo̱o̱k ji̱ bä ciötdu no̱o̱ŋ ba la̱t ji̱ dɛɛk dɛɛk. Mi ca mi ni ŋä bi ŋä pɛɛth. Kä mi ci na ca man lat. I̱ dhil. Cuɔm na rɔ̱dan. Thilɛ mi.